podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, shwmae a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Gyda fi, Carwyn Evans, fel yr arfer, dwi'n cael cwmni Nick. Nick, sut wyt ti erbyn, erbyn heno? O, dwi'n iawn erbyn wan. Uh, edrych ymlaen wan am y penwythnos. O, do, wrth gwrs, oedd hi'n benwythnos mawr yn y gorllewin penwythnos diwetha. O'n i'n mlaen i sôn am y gêm na mewn bach, ond mae yna reswm bod un o'n i'n gwenu uh, fel giat a bod un yn gwenu trwy gritted teeth na. Ond um, dwi'n siŵr fydd na, os bydd gêm debyg yn ei penwythnos ma yn Ewrop, fe fyddwn ni'n hapus iawn. Yn dod ar y rhaglen heno, fyddwn ni'n trafod Undeb Rygbi Cymru tair wythnos yn dilyn llythyr agored Abi Tierney yn addo'r byd i gefnogwyr dal dim atebion. Byddwn ni'n edrych yn ôl dros y penwythnos ar y gemau yn Undeb Rygbi Cymru a'n hefyd yn rhoi sylw i gemau Ewrop penwythnos 'ma, dim Undeb Rygbi Cymru, uh, United, URC, sori, Fi'n cymysgu hynna fyny, fyny fan'na. Byddwn ni'n edrych mlaen i gemau Ewrop pen wythnos 'ma, a hefyd yn rhoi bach o sylw i SA, yr SRC, Super Rugby Cymru. Gêm yn mynd mlaen ar hyn o bryd wrth bod ni'n recordio nos Iau, Pont-y-pŵl adre i Abertawe. A ddim eisiau rhoi gormod o spoiler, Abertawe, Nick, gath fuddugoliaeth hanesyddol ar gais Arbennig o dda. A oedden ni, chwarae teg yn nhw, a gobeithio nhw yn gallu adeiladu ar hwnna. A ni wedi bod yn chwilio, wedi bod yn sbio ar chydig bach o'r gêm, a maen ma nhw edrych, maen nhw chwarae efo chydig bach mwy o hyder, a, a rai o'r gwylch yn chwarae hefyd, rai ifanc o'r gwylch, wrach wedi uh, uh, rhoi uh, mwy i'r tîm. A ma- ydy, mae'n wych gweld chwaraewyr ifanc yn cael cyfle. Ond ie, os nad ydych chi yn gwybod y canlyniad, Abertawe'n curo Llanymddyfri sy'n brwydro am y brig um, yn y tabl. Felly mae hwnna wedi rhoi'r cat amongst the pigeons, fel byddwn yn gweud yn Saesneg. Beth bynnag, fel yr arfer, fe ddechreuwn ni gyda'r newyddion. Mae wedi bod yn wythnos reit awel um, i gymharu wythnos y diwetha. Mae bach o um, uh, cytundebau newydd a un chwaraewr yn symud o Gaerdydd i'r Dreigiau a uh, Thomas Young yw hwnnw, Nick. Um, lot o sôn di bod falle bod ei amser e yn Gaerdydd yn dod i ben. Fydd e nawr yn galw Rodney Parade yn adre. Um, dwi eitha cyffroes am yr arwyddiad yma. Dwi'n credu fod e'n yn, yn good deal i'r chwaraewr ond hefyd i'r rhanbarth. Ie, yeah, maen nhw, mae wedi addo, mae'r ma, ma, er tîm, er, bob, y bobl tu ôl i'r tîm, maen nhw'n mynd yn di roi uh, chwaneg o'r uh, cefnogaeth i'r tîm a'r uh, gobeithio cael bobl newydd i fewn. Mae'n dechrau edrych yn, yn eitha dda. Mae, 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 yn ei hun, mae'n mae chwaraewr uh, asgellwr arbennig o'r dda, profiadol erbyn wan, ac hefyd i, i, mae, mae gen nhw lot o, fel dyn ni wedi sôn o blaen, lot o chwaraewyr uh, ifanc yn dda, so fi'n siŵr mae o fel professional uh, profiadol yn gallu dod i fewn a rhoi uh, uh, help i nhw uh, a chefnogaeth, cefnogaeth i nhw. O, yn sicr, a wrth gwrs, um, Basham, y coeddi bod Basham yn mynd, mynd i Gaerdydd wythnos diwetha. A fi'n credu bod hwn yn, yn deal da iawn i'r Dreigiau. Fi'n credu os gallen nhw gadw Thomas Young yn ffit, gyda Harrison Cedi, Thomas Young, Aaron Wainwright, bydd y rheng ôl, bydd mwy o falans yno fe, a fi'n credu fydden nhw'n cydweithio'n dda iawn 'da'i gilydd, felly fi'n disgwyl um, pethau mawr wrth rheng ôl y Dreigiau blwyddyn nesaf. Mae hwnna, wrth gwrs, os ydyn nhw'n gallu cadw'r chwaraewyr i gyd yn ffit, ond na, Thomas Young yn, uh, yn symud i chwarae i'r Dreigiau. Pwt arall wedyn yn newyddion o'r gorllewin yn, um, wel, doi bot yn newyddion o'r gorllewin. Mae hwn yn tymor fel hydoedd yn ôl nawr, o feddwl bod e wedi digwydd diwedd wythnos diwetha, ond Eddie James, um, un arall, o lot o si wedi bod le fydde fe'n chwarae blwyddyn nesa, uh, tymor nesa, ond yn arwyddo estyniad gyda'r Scarlets, a dwi'n dwi, dwi, dwi falch iawn o hwn, dwi'n credu bod e'n uh, canolwr rhyngwladol in the makings. Dwi'n dwi credu fydd e'n yn dechrau'n rheolaidd i tîm Cymru o fewn blwyddyn, falle llai na hynny. Ond, ond mae'n ma bwysig wedi bod e'n bod e'n chwarae yn y Scarlets. O, oh, yn bendant, ac efo Joe Roberts yn aros e, Hefyd efo'r Scarlets, wrach mae gen chi ddau sy'n mynd i dechrau yn y, y canol i, i tîm Cymru yn y dyfodol. So, ia, rhywbeth dda iawn. O, o bachgen ifanc a, a bachgen lleol hefyd. O, yn sicr, a ma' ma' hwn yn rhyw... Ni 'di trafod hwn o'r blaen fi'n credu, Nick, yndyfe, yw patrwm ni'n gweld nawr le ma' chwaraewyr ifanc ar draws y rhanbarthau yn aros yng Nghymru a'n a'n gweld y y gwerth falle o arwyddo cytundebau gyda rhanbarthau neu symud i rhanbarth arall, ond bod nhw'n aros yng Nghymru a eisiau chwarae i'r rhanbarthau. Mae hwnna'n galanogol fe, i ni fel cefnogwyr falle, er bod lot o gwestiynau gyda ni i'r um, i'r undeb. Mae'r ffaith bod y chwaraewyr yn hapus i chwarae yma yn rhoi hwb i ni gyd fel cefnogwyr. Yn sicr. A wedyn pwt arall o newyddion o'r Scarlets heddi, dydd Iau wrth gwrs, ni'n recordio, um, bod Taine Plumtree wedi arwyddo um, estyniad gyda'r Scarlets ynte hefyd yn penderfynu mai yn Lanelli mae ddyfodol e am y foreseeable oedd y oedd ei oedd ei ddyfyniad e'n gweud a bod e'n no-brainer i arwyddo ar y dotted line. Wel, hapus iawn i ddod. Ti dwyn o'r, or Abertawe? Sorry? Ti'n ti falch ti wedi dwyn o'r Abertawe? O, yn, yn sicr, yn sicr. Fel, er, mae, er mae Jack yw yn y bôn, mae, mae, mae wedi croesi'r bont nawr. Um, y bont Round the world cynt. Ie, ie, ie. So, um, na, odi, mae'n ma chwaraewr da iawn. Mae ma bach o waith 'da fe ar ei ddisgyblaeth, fel ni, ni gyd 'di gweld e. Mae'n ma dda, ond mae fe'n rhoi lot o giciau cosb i ffwrdd. Wedyn, os gallai, os gallai wella'r agwedd 'na o'i, o'i gemau, dwi'n credu fydd e'n yn, yn all-round complete player wedyn. A mae, mae jyst eis- fi'n credu mae eisiau bach o gystadleuaeth ar Aaron Wainwright yn y, yn y rhys rhif 8 yna, achos wrth gwrs mae Faletau dal o gwmpas a mae um, Morgan Morris yn dod trwyddo, ond hyd yn hyn ddim wedi cael y cyfle ar, ar y car rhyngwladol. Felly, os oes rhywun na i roi bach o bwysau ar um, Wainwright ar hyn o bryd, mae'n sicr yn, yn helpu ni fel tîm rhyngwladol hefyd. A'r peth arall, peth ola yn y bit newyddion, mae'n siŵr bod chi gyd wedi gweld ail rownd pencampwriaeth chwe gwlad y menywod wedi cymryd lle wythnos diwetha. Record o dorf yn gwylio menywod Cymru yn erbyn menywod Lloegr yn Stadiwm y Principality, dros 1,000 ar hugain yn gwylio'r y merched yn mynd yn erbyn ei gilydd. Yn anffodus, um, fel sydd ddisgwyl falle ar hyn o bryd, mae, mae menywod Cymru yn mynd yn broffesiynol, mae, mae nhw'n gwella o, o, o ran y cyfleoedd maen nhw'n eu cael, ond maen nhw dal ymhell ar ei ôl i, i Loegr. Lloegr yn ennill 67 i 12. Um, o ti wedi gobeithio falle bach yn agosach, Nick, neu ydy hwnna'n ble ti'n disgwyl i fod? Ie, ni'n gobeithio, ond fel ni wedi sôn, uh, y gemau mawr yw yn erbyn wrach uh, Iwerddon a yn bendant yn erbyn yr Eidal a gobeithio datblygu a adeiladu am cwpan y byd. A mae hwnna'n mynd i cymryd amser, yndi. So, felly... O, sicr. Ie, fel yna, yndi. Ie, yn sicr, mae'n ma, ma hawdd anghofio falle hefyd, achos er bod y garfan wedi bod ar gilydd ers tipyn nawr, dim ond hwn ail wythnos Sean Lynn oedd hwn yn, yn y swydd, wedyn mae, mae, mae fe dal yn dod i nabod y chwaraewyr i gyd, i nabod steil y chwaraewyr i gyd, a mae, mae hefyd, mae'n mynd i gymryd amser iddyn nhw brynu mewn i'w system, i'w system e hefyd. Ond o'n i'n gweld um, i gyfweliad yn dilyn y gêm, a oedd e reit hapus gyda ambell agwedd o gêm y menywod, oedd yn gweud bod nhw'n ymosod yn dda, a, a hyn a'r llall. Wedyn, yn amlwg, mae fe'n gweld pethau yn barod, a dyna'r gobaith, yn dweud, fel ti'n sôn, adeiladu ar gyfer cwpan y byd, a, a gweld um, le allan nhw fynd o fan hynny. Reit te. Ga i jyst mynd yn ôl at rhywbeth o'ch di deud? Wrth gwrs. Dwi ddim yn newyddion, ond dwi'n, os, os dwi ddim yn iawn ar hwn, gei di uh, herio fi yn bendant, ond dwi'n dechrau mynd yn gwyllt a y ffaith, dyn ni wedi cael llythyr ar chi sôn, tair wythnos yn ôl, gen Abitini ar ôl uh, cael caswell yn erbyn Lloegr, a erbyn wan, tair wythnos wedi mynd, dim byd wedyn, uh, dim clem i fi, gen nhw. Just, uh, a na i jyst darllen rhai pethau allan o'r llythyr. Yn fuan, uh, byddwn ni'n cyhoeddi cyffo, cyffo, uh, cyfarwyddwr rygbi proffesiynol newydd yn fuan, gyda cylymder ac yna penodi prif hyfforddwr newydd i dynion. Yn fuan, rydyn ni yn, yn penodi prif uh, swyddog tŵdd. Byddwn nhw'n cyhoeddi cytundeb PRA newydd yn fuan. Be, be, sgynna i ddim syniad be maen nhw'n meddwl, pe maen nhw'n am, am, gyda cylymder yn fuan. I fi, mae hwnna mewn pythefnos. Ond mae dal dim byd, a dim cyfathrebu ar ôl hynny efo ni fel Cymru, efo ni fel cefnogwyr rygbi. A i fi, di ddim yn digon da. Na, fi'n fi, fi cytuno'n llwyr gyda ti, Nick. Mae'n... A peth yw, ti'n gwybod, dath y llythyr 'na mas, a o'n i'n meddwl, o, oce, okay. Fel, o'n i'm yn hapus gyda'r undeb, ond o'n i dan yr argraff, oce, okay, maen ma nhw'n edrych nawr fel maen nhw'n adeiladu i'r dyfodol. Maen nhw wedi tynnu llinell yn y tywod, a maen nhw wedi mynd, reit, fory yw day one, fory ni'n dechrau 'to. Ond mae dair wythnos yn ormod o amser i aros am unrhyw fath o gyhoeddiad. Um, o'n i'n, ond beth o'n i'n gweld yn ddiddorol, ddim yn cofio, gwybod os ti'n cofio, ond yn un o gyfweliadau olaf fe fel hyfforddwr Cymru dros dro, fe ddywedodd Matt Sherratt bydde fe'n hapus iawn i, i um, arwen y tîm unwaith eto ar y daith i Japan. Nawr, ers y cyfweliad 'na, ni wedi clywed bod un o'r ceffylau blaen am y brif, swydd brif hyfforddwr, sef Simon Easterby, wedi cael ei benodi'n un o hyfforddwyr y Llewod. Nawr, os Mai bwriad Cymru yw roi'r swydd i Simon Easterby, dywedwch, dewch mas a dweud, mae rhywun wedi benodi ond, oherwydd cytundeb, oherwydd notice, oherwydd be bynnag, ni methu cyhoeddi pwy yw e 'to. A, a wedyn, bydde, o leia bydde rhyw obaith gyda um, cefnogwyr rygbi Cymru bod rhywbeth yn digwydd. Mae'n, ma, y gŵyn oedd wrth lot tair wythnos ôl oedd maen nhw'n um, drago'u trad yn y tywod, does dim brys na, does dim, does dim cyflymder, dyn nhw'n gwneud dim byd yn fuan, a maen nhw'n dod mas a gweud hyn i gyd nawr, a ni'n eistedd fan hyn tair wythnos yn ddiweddarach yn mynd, does dim cyflymder 'di bod, does dim byd 'di cael ei wneud yn fuan, a does, does, dim, does dim unrhyw argry, awgrymiadau bod unrhyw beth wedi, um, bod, bod unrhyw gyfweliad i gymryd lle 'to. Wedyn... Na, na a, a wnaethon ni, fel ni deall, oedd y uh, cyfweliad i'r uh, pennaeth uh, rygbi wedi bod. So, well, dwi jyst ddim deall. Os nhw rhywbeth newyddion dod allan fory, mae rhaid i mi ymrheol, ymddeol, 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 wythnos nesaf. Os yw'n rhaid recordio eto. Ie, os dy... Ond, ond anebygol, anebygol yw e, yn dweud, daw unrhyw beth allan fory, mae'n anebygol iawn. Ydy, ond dwi ddim yn disgwyl dim byd, i deud y gwir. Na, mae'n... A'r, a'r trueni yw, yn dweud, fel, beth sy'n fynd yn y tymor nawr? 6 wythnos? Tua 6 wythnos o'r tymor ar ôl? Ie, 6 wythnos. A, a wedyn mae jyst... Mae'r diffyg... O, fi'n gallu meddwl beth yw'r gair Cymraeg, diffyg belief mas da fi yn nhw rhagor, yn unrhyw beth maen nhw'n neud a gweud, a mae jyst fel... Fi'm yn credu dim byd maen nhw'n gweud rhagor, a os nag e... Os nad yw tair wythnos yn, yn fel twmlo'n fuan iddyn nhw, dywedwch hynny. Mi, mi fyddwn ni'n cyhoeddi erbyn diwedd y tymor. Erbyn pryd bynnag. Dim yn fuan, ni'n eisiau gwneud rhywbeth ar gyflymder, achos oni bai mai snail's pace maen nhw'n meddwl falle, fi'm yn gwybod, ond um, mae gyd jyst yn... Same old WRU yn anffodus, yn dwi? Ydy, ydy. Mae just... Mae just frustrating, ydy. Odi, mae frustrating yw'r gair, ti wedodd i, achos... Um, mae, dylsen nhw'n well na hyn, sori, fel... Os ydyn nhw'n eisiau parhau fod yn un o'r prif wledydd yn, yn dringo detholion y byd, bod ni'n nôl yn y deg ucha, mae angen i ni wneud pethau oddi ar y cam mwy proffesiynol a edrych yn mwy fel gwybod beth ni'n neud, achos yn enwedig os ni eisiau dod mewn â rhywun o dramor i brif, fel prif hyfforddwr, dyw e, ma, dyw, dyw, dyw e neu hi ddim yn mynd i edrych ar y sefyllfa a mynd, o, mae popeth yn hunky-dory yng Nghymru ar hyn o bryd, newn ni, um, fi definitely want y job ma, so, um, yeah, mae'n gyfnod pwysig arall i'r undeb, fi'n credu, Nick, a mae'n drueni, Mae'n drueni unwaith 'to, yn dyfe? Mae, mae'r sgwrs yn rygbi Nghymru mwy i wneud â beth sy'n digwydd oddi ar y cae, dim beth sy ar y cae. A mae'n rhywun batrwm am, am hydoedd. Anyway, ymlaen yn ôl at y rygbi te. O, o'n i'n mynd, ond... Sorry am y rant. Na, rant ydi bant. Fi'n fi credu mae'n bwysig bod ni yn ranto, achos ni yn gefnogwyr rygbi sy'n rhwystredig o'r sefyllfa, sydd wedi cael digon o'r um, hyn maen nhw'n addo neu ddim yn addo neu be bynnag, a bod ni yn y twll ma, unwaith to, le ni just fel, pryd i ni'n mynd i ddod mas o fe, achos, sa'n gwybod, mae just same old, same old, a mae'n ma, ma, ma ddiflas bod ni'n gorfod trafod e, ond fe awn ni drafod beth sy'n digwydd ar y ca, achos um, o'n i'n meddwl bod ni'n bron o fod yn y dydd Sadwrn perffaith, ond ewn ni nôl i drafod y dydd Sadwrn bach. Ddechreuon ni gynta, wrth gwrs, nos Wener um, oedd y Dreigiau wrthi i fyny yn Glasgow, a sôn am same old, same old, Nick. Um, fi'n teimlo'n wael yn dweud hyn nawr, bod... Ie, yeah, Siom eto, ynddi, oedd i, oedd i cartre, Dreigiau, jyst ddim yn cystadleuol. Ie, yeah, a... Na, yeah. Yn y well yn ail hanau, ond ar ôl, oedd, ar, you know, erbyn hanner amser y gêm drosodd. Oedd, unwaith eto, yndyfe, ti'n colli 26 i ddim hanner amser, game over, pwynt bonws yn y bag 'da Caeredin, a just, ie, mwy cyst-, fel ti'n gweud, mwy cystadleuol ar ôl y gêm, ond mae'n rhy hwyr, yn dwi, mae ma just, ti'm yn gallu newid y byd am hynny, mae'r mae gêm 'di mynd. A peth yw, o, chwarae teg i'r uh, Caeredin, ond dwi'n meddwl maen nhw tîm arbennig o'r dda chwaith. Na. Ond ond nhw'n just ennill, yn, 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 you know, digon ha, uh, ha, dim, you know, dyn nhw ddim yn cystadlu, cystadlu o gwbl i fi. Na, dyna'r peth, a mae ma, ma clyniad na i'r, i Garedin, wrth gwrs, wedi helpu nhw fynd mewn i'r wyth ucha, ond cyn y gêm, o'n nhw lawr yn unfed ar ddeg, deuddegfed, dyn nhw'n dîm da iawn gwbl, mae ma just, fel ni wedi gweld y Dreigiau yn gwneud gormod o weithiau eleni, maen nhw'n gwneud i dimau average edrych fel world beaters a... Mae'n un, bo, un bonus i ni, i ni fel cefnogwyr y Scarlets a Gwyl. Dyn ni ddau yn y Dreigiau cyn diwedd y tymor. ma, so ma mae rhaid ni mynd, mae rhaid ni ennill a gobeithio, a, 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 gobeithio bod yn derys i gael pwynt bonus hefyd, Carwyn. O, yn sicr, fi'n credu os oes 'da unrhyw un o'r ddou rhanbarth, neu hyd yn oed y ddau gyrraedd y gêm ail gyfle, mae'r gêm yn erbyn y Dreigiau, mae gorfod bod yn five pointer. Um, a achos, odi, maen nhw, maen nhw mewn lle gwael, mae hyder nhw wedi mynd, does dim, does dim fel byd yn nhw chwarae. Mae'r unig beth maen nhw eisiau chwarae am falle yw i gyrraedd double figures o bwyntiau am y tymor, sy yn swno'n afiach o beth i weud, yn dyw e, fel 9 pwynt o 14 gêm i un buddugoliaeth. A fel... Ie, yeah, sa'n gwybod, mae, mae, mae colli 38 i 5 erbyn y tîm, tîm hyn o, o, o Caeredin ddim yn, ddim yn wych iawn. A, a mae, mae lot o waith 'da, 'da ti a ti a wneud dros yr haf, ond mae gyda fe'r agwedd iawn dwi'n credu i gael y job 'di wneud. So mae, mae hwnna'n rhyw fath o fel cysur falle i, i, i gefnogwyr y Dreigiau. Um, ond na, unwaith 'to, mae'n swnio fel bod ni'n gweud tymor i anghofio i'r Dreigiau a roll on blwyddyn nesaf. Bendant. A dim gêm iddyn nhw wrth penwythnos hyn, wrth gwrs, gan bod nhw allan o Ewrop. Um, wedyn, dydd Sadwrn, oedd hi'n oedd hi'n ddiwrnod uh, braf dydd Sadwrn. Fe ddechreuwn ni, fe ddechreuwn ni'r Gorllewin, gan mai hwnna oedd y gêm gyntaf. Wrth gwrs, derby'r Gorllewin, um, ail un o'r tymor, allan o dri, y gêm nesa, dydd Sul yma yn Ewrop, uh, cic gyntaf am hanner wedi pump, slot hwyr yn Ewrop, ond yn y gynghrair URC, Scarlets yn yr allan um, gyda buddugoliaeth o 38 i 22. Um, fel cefnogwr y Scarlets, hoffen i ymddiheuro am y rant ges i penwythnos diwetha, uh, uh, yn y podlediad diwetha, pan nes i weud bod fi'n gweld nhw ennill gêm arall tymor ma. Um, er, wedi gweud 'ny, Nick, ar ôl cwarter awr, o'n i'n siŵr, o'n i'n meddwl bod fi'n llygad le pan oedd y, y Gweilch 17 pwynt i fyny. Fel, fel cefnogwr y Gweilch, siomedig i weld nhw'n colli gafel ar y gêm ar ôl bod yn y sefyllfa 'na, neu wyt ti jyst yn gweld e fel, o, nath y Scarlets chwarae'n dda, hats off, dust ourselves down a go again? Mi oedd y dechrau dda i'r Gweilch, ond y ffordd oedd Scarlets yn dechrau yn ofnadwy. Yeah. Ond oedd ychydig bach o microcosm o'r gêm, trai, cais cyntaf. A Dyn ni, ni, os ni methu ar y llinell, Scarlets ennill y bêl, a wedyn colli bêl dros y, yr, y, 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 llinell cais, a ni sgorio cais. So, yr ail cais y Gweilch yn chydig bach, efo, chydig bach yn well, efo chydig bach o'r adeiladu a'r braf i weld y cefnwr gwallt coch, Iestyn Hopkins. Dwi'n licio ffaith nhw, nhw nickname o yw Cochyn. Ie. Ath o, ath o sgorio. Ar ar ôl hynny, ath y Scarlets dechrau dod i mewn i'r gêm. Gallu, mae'r, ma, ddim eisiau sôn gormod o, am y dyfarnwr, ond oedd o'n mynd yn erbyn y Gweilch. Wrach bai nhw hefyd, ddim yn deud. Ond y ffordd o'n oedd cyfathrebu ddim yn digon da i fi i gêm pwysig. Dim, a dim just, just, just fo, y tîm sy'n helpu fo hefyd, ond yn digon da. Felly oedd, pan oedd ni'n mynd lawr i, i 13, oedd o chwarae teg i Scarlets, defnyddio'r ffaith yn nhw'r digon o, o'r, o lle ar y cae i sgorio'r ceisau. A wedyn, athyn ni dod i fewn i'r gêm chydig bach, trio'r rhoi chydig bach o bwysau ar sgrym Scarlets. A ond ath yr dyfarnwr penderfynu rhoi cic y cosb yn erbyn ni. A ar ôl hynny oedd, oedd Gareth Davies, I like pob clod i Gareth Davies, ffordd o'n o'n rhedeg gêm a rheoli y gêm yn y deg munud olaf yn, yn arbennig o dda i fi, a dangos mor profiadol i mae o. Ath Dan Edwards sgorio un cais unigol da iawn, ond i ni just gêm i gobeithio anghofio a gobeithio ro'n ni lot, lot gwell yn y gêm nesaf yn erbyn chi. Ie, yeah, do, achos oedd hi'n... Ie, yeah, fi'n cytuno ar Gareth Davies, nath e just dang, dangos bod ti'n methu prynu profiad fel i rheoli'r gêm fyna. Pan mae lot o chwaraewyr ifanc rownd ti, a mae ti mewn wrth sy'n gallu neud na. Fi'n credu bod ni wedi gweld digon o hwnna wrth Gareth Davies. Fi'n credu ar y degau, mae fe wedi bod... Dyw benderfyniadau fe ddim wedi bod yn berffaith. Um, ond pan, do, fe nath e'r pethau iawn pan oedd ddiwetha. A fi'n credu, do, mae rhaid, fi fel ti, dwi'm eisiau really siarad lawr am y dyfarnwr, ond wrth reswm, ti'n ti'n mynd ar y gwefannau cymdeithasol, ti'n gweld sylwadau bobl, a mae lot falle i weud am hynny, ond dwi, dwi hefyd o'r farn mai dim darbi dylse fod chweched gêm rhywun dyfarnwr yn y gynghrair. Fi'n fi'n credu mae digon o gemau ar draws y tymor le ti'n gallu um, le ti'n gallu rhoi profiad i rhywun. A falle erbyn gêm 15, gêm 20 o'u gyrfa nhw, maen nhw mewn lle i allu wneud gêm ddarbi. Ond fel, fel chweched gêm o lot o bwysau, enwedig gêm o'r bwysig, achos wrth gwrs mae'r ddau dîm yn, um, yn gobeithio cyrraedd yr wyth uchaf. Fi'n credu oherwydd y gêm nesaf Scarlets ar ôl, mae mae'r Gweilch falle mewn sefyllfa gwell i gyrraedd yr wyth ucha. Um, ond ie, yeah, mae'n mae gêm mor bwysig. Ti, ti, ti moyn trafod y rygbi fwy na'r dyfarnwr, a fi'n credu er mor dda chwaraeodd y Scarlets, oedd ambell i benderfyniad yn gynnar yn y gêm, falle, enwedig yn y sgrym. Um, ni'n gweld hyn o dyfarnwyr ar draws, ar draws y byd. Unwaith mae un tîm yn dechrau ennill ciciau cosb yn y sgrym, mae'n anodd i newid barn dyfarnwr. Um, ond ie, oedd hi hefyd yn hyfryd gweld gymaint o dorf 'na, dros 10,000. Maen nhw'n sôn, ma, o'n i'n gweld bod um, y Gweilch yn gweud bod nhw bron a gwerthu 10,000 o docynnau. Eto mae'r Scarlets wedi bron a bod gwerthu i bloc nhw o docynnau hefyd. Ydy na, mae'n argoeli fod yn gêm dda mewn tywydd braf a A gobeithio gen i gêm cystal, Nick, yn enwedig gan bod ti'n neud y daith lawr um, o'r gogledd i wylio'r gêm. Ie, yeah, mynd yn ôl at ti Sadwrn diwetha, o'n i braidd yn siomedig sut athon ni at y gêm, Carwyn. Pwy nhw'n ei dewis, gêm pwysig. Fi'n cymryd pwynt Mark Jones bod angen mynd, munedau yr eich chwaraewyr. Ond ydy oedd i gartref yn Llanelli lle i wneud hwnna? Na. Yn y gêm pwysig fel la. Ond chwarae teg i Scarlets, tîm cartre, o'n nhw yn haeddu buddugoliaeth. A gobeithio ti di mwynhau. Do, mwynhau'n fawr iawn. Ond broblem yw, Nick, wythnos diwetha ar y recordiad, nes di weud bod ti'n gweld un tîm yn ennill y gêm gynghrair a'r tîm arall yn ennill y gêm yn Ewrop. Wel, dwi nawr yn gobeithio bod ti'n anghywir, achos nes i weud wythnos diwetha, bydden ni'n bydden ni'n cymryd hwnna cyn dechrau, ond nawr dwi'n gobeithio bod ti'n anghywir a bod ni'n ennill y ddwy gêm. Ond na, dwi'n sicr yn credu fydd newidiadau, neu mwy o newidiadau falle i'r pymtheg sy'n cychwyn i'r Gweilch na'r Scarlets. Fi newydd cofio pwt o newyddion arall, mae'r Scarlets 'di arwyddo prop dan ugain Bryste a dan ugain Cymru, Trevat? Louis Trevet, ie. Louis Trevet, ie. Ie. O Fryste ar dymor byr, gan mai dim ond un prop ffit s'da Cymru, s'da Scarlets, sori, ar yr ochr pen rhydd, ond ie, gobeithio am fwy o'r un peth. Un peth sydd fi i weud, Nick, fi'n credu bod y Scarlets a'r Gweilch wedi gwneud jobyn da iawn yn marchnata a hyrwyddo y ddwy gêm. Fi'n credu mae maen nhw wedi chwarae o gwmpas 'da graphics, maen nhw wedi chwarae o gwmpas 'da cwpl o gwahanol bethau, a mae mor braf gweld gymaint o bethau yn fel fflydo feeds fi ar Facebook, ar Instagram, ar ar X. Mae jyst... mae'n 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 braf iawn i weld nhw'n yym yn rili wneud ymdrech i gael crowd da iawn yn y ddwy gêm. Ie, dwi'n meddwl mae wedi gweithio, cydweithio i hysbysebu y gêm. A gobeithio maen nhw'n gweld yr efo'r dorf yn yr, yn yr ddwy gêm, mae hwnna wedi bod yn llwyddiannus. O, yn sicr, odi. Mae'n mae argoeli fod yn gracker penwythnos hyn unwaith eto. Wrth gwrs, y broblem yw, fel cefnogwr Scarlets, ni'n ennill yn y gynghrair, a ni gyd nawr yn mynd yn gyffrous bod ni'n gallu ennill 'to, a so ni gyd yn prynu tocynnau, ni'n mynd yn wyllt lawr i'r dot com, a gewn ni weld os fyddwn ni'n gallu cynnal y fath berfformiad, achos dyna sydd rhaid i'r Scarlets wneud, yw cynnal y lefel 'na, achos fe fydd y Gweilch yn well penwythnos 'ma. Dwi'n meddwl, a dwi'n disgwyl ymateb mawr o'r Gweilch, a, a gwelliant gartre dydd Sul nesaf. Gobeithio fydd mae Mark yn mynd i dewis tîm gorau. Dwi'n meddwl mae, mae hwn wedi bod rhan o'r cynllun o. Dwi wedi gweld lluniau heddi, heddiw, a mae'n edrych fel mae Justin Tipuric yn ôl, fel mae, mae, mae Marfe. Mae, mae o, a Kieran Williams yn ffit hefyd, a fydd y dipyn o newidiadau, dwi'n meddwl, yn y tri chefn. Dyla Kieran Giles, Xander Jack Wells yn gwneud gwahaniaeth i ni. So dwi'n disgwyl yn y bod dal yn gêm agos, ond jyst gobeithio fy ni gallu chwarae a lot gwell a gobeithio cael buddugoliaeth yn bendant. Ie, wel, ti'n gwybod beth, fi'n mynd i ofyn i ti nawr te, i roi dy, i roi dy ben ar y bloc fan hyn. Ai'r Gweilch fydd yn dial, neu fydd y Scarlets yn neud y dwbl? Na, Gweilch mynd i ennill. No, dwi'n dwi, dwi, dwi eitha hyderus. Ffaith yn ei chwarae adre, tîm gore. Wrach mae'n ma, ma anodd i... i Oce, okay, mae ma, wrach mae gen Scarlets yr fath o'r hyder ar ôl, ar ôl curo ni, ond mae'n anodd ydy i, i, i bod ar un safon emotionally hefyd oedd ei gartref. Gobeithio ddim yn gêm dda, ond dwi'n disgwyl y Gweilch i ennill hwn. A'r ennill, en, ennill yr cystadleuaeth rhwng ni dau, 2-1 dros y tymor. Wel, odi e, mae, odi, mae yn, mae yn try series leni, ond dwi. Odi, fi, fi, ti'n gwybod beth, fi'n cytuno â ti ryw raddau yn y ffordd mae'n mynd i fod gymaint haws i'r Gweilch gio'u hunain lan i'r gêm hyn na beth fydd e i'r Scarlets, achos mae'r Scarlets yn mynd i fod yn meddwl, wel, maen nhw lan fan'na barod, ond mae eisiau nhw fod lan fan'na. Le mae'r Gweilch yn dod o ffol- dod o lawr fan hyn, a pan mynd all the way lawr, mae'n haws wneud hwnna na pan ti yn y high yn barod. So fi'n... Dyna yw mhryder i, yw fydd y Gweilch 'di paratoi'n well, bydden nhw up for it mwy. Um, fydden nhw ddim yn rhoi ciciau cosb silly bant. Fydd eu sgrym nhw'n well. Um, a peth yw, a di... A di'r Scarlets... Ôl y bêl yn well hefyd. Ie. Yeah. Uh, just, jo, fi'n licio Josh McLeod a'r Van der Meer hefyd. So mae rhaid nhw cadw nhw, nhw dawel os ni eisiau ennill. Um, dipyn o her i, i, wrach am y tro cyntaf i Mark Jones fel prif mm. hyfforddwr i, i dod nôl all o hwn. O, so, a dwi'n meddwl, os, ni, os di Gweilch yn colli dydd Sul, a'r wed, mae'n ma, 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 dydd y ban yn, yn, yn bwysig iawn wedyn. Os ni'n colli ddau, mae tymor, mae, mae tymor dros nhw. Odi, odi, ie. A, a peth yw, dyna, fel, o'n i'n gweld rhywun ar y gwefan, ar, ar X, neu ar Blue Sky, ar un o'n beth bynnag, yn, yn llongyfarch y Scarlets am ennill eu cup final nhw. Ond i fi, gyda'r gêm nesa Scarlets ar ôl, mae'r wyth ucha 'di mynd. Mae Dydd Sul i fi yn fwy o cup final i'r Scarlets, le dylse gêm y gynghrair 'di bod yn fwy i'r Gweilch i ddechrau gyda. Achos mae... ma' o... 'Sa ti'n gallu dewis 5 gêm diwedd y tymor, oddi cartre yn y Scarlets, dydd y farn erbyn Gaerdydd, adre erbyn y Dreigiau, a chwarae'r Sharks, sy'n gallu fod yn wych, ond sy hefyd yn gallu bod yn abysmal, a'r Llewod yn De Affrica i orffen y tymor. Fi'n credu bydd ti'n ffansïo'r chances o orffen yn yr wyth ucha, so odi, mae Mae'r ffaith bod nhw'n cael dim byd yn gêm y Scarlets yn neud diwedd y tymor yn anoddach, ond ma' ar ôl dydd Sul 'na, ma' ma' dydd y Barn a'r Dreigiau adre yn massive i'r Gweilch i i arbed eu tymor nhw, fel ti'n gweud, achos 'sen nhw'n yn digwydd colli dydd Sul, fel colli gêm adre last 16 yn Ewrop, ddim yn wych o feddwl nhw adre. Na. Um, ond a bydde ddim cyrraedd yr wyth ucha hefyd wedyn yn, yn, yn siom aruthrol, ond Mae am fod yn glasur. Fi'n credu mae'r ffaith bod y Scarlets 'di ennill penwythnos diwetha yn rhoi fwy o hype i'r gêm. Le fi'n credu, tase'r Gweilch 'di steamrollo'r Scarlets penwythnos diwetha, bydde fe hwn bach fwy o fel, just fel, um, beth yw'r gair, fel after dessert wine neu beth bynnag ar ôl y, ar ôl y gêm 'na. Ond mae'r ffaith bod Scarlets 'di ennill fi'n credu yn rhoi hyder iddyn nhw, ond yn hefyd yn rhoi fel fwy o spice i'r gêm. Wel, ar ôl chdi deud uh, uh, wythnos uh, diwetha, uh, Scarlets mynd i colli, gobeithio ti'n mynd deud, beth ti'n mynd i ddeud wythnos yma? O, ti'n gwybod, fi, fi, wrth gwrs bod fi'n hyderus yn gallu'r tîm, ond ydy'r Scarlets yn gallu sgorio 30 pwynt yn y dot com? Achos fi'n credu i ennill y gêm, bydd eisiau rhwng 25 a 30 pwynt, a dyn nhw'n mynd i gallu gwneud yna oddi cartre. Dyna, dyna sy'n ofni fi. Yym, a hefyd, fi jyst yn credu fydd y Gweilch yn different beast dydd Sul i beth o'n nhw penwythnos diwetha. Fi, fi'n hyderus bod ni'n gallu ennill, ond fi'n credu mai'r Gweilch fydd yn mynd â hi. A mae rhaid ni cofio'r gêm cwpan di Erin. Ie. Oherwydd, dim, does ddim point bonus, nag oes. Na. So os, os na'r cicio cosb, wrach cymryd nhw. Ie, o, definite. Ie, mae pob pwynt sydd ar gael ti'n cymryd e, achos mae beth yw'r uh, faint o geisiau ti'n cael yn irrelevant. Ennill, ennill, ei, 80 Ennill, munud ennill ennill gêm sy'n gêm. bwysig, yn dydi? Ie, Drop so ma' goal dim... rhywbeth i ennill y gêm. Ie, odi. So mae hwnna'n yn newid meddylfryd weithiau hefyd yn dyw e. So, um, na, fi'n fi jyst yn gobeithio y gêm fawr ar TNT Sports, pnawn dydd Sul, fi'n credu, fi jyst yn gobeithio wneith y ddou dîm roi good sioe ymlaen, a fel dangos, falle bod rygbi Nghymru yn diodde', ond mae gyda ni'r timoedd o fewn y wlad sy'n gallu rhoi perfformiad ymlaen. Yn bendant. A gobeithio fydd pobl dod lawr i gêm, ond mae ar O, wrth gwrs, ie. hefyd. O, wrth gwrs ar S4C hefyd, ydy, ie. So... Ond ie, gobeithio bydd y, bydd y dot com yn llawn. Ie, um, ie, felly pob lwc. Diolch fawr iawn. Wrth gwrs, mae tîm, un tîm arall fydd yn chwarae penwythnos diwetha sydd yn Ewrop penwythnos yma hefyd yw Gaerdydd, ond ddim, ddim y preparation gore, Nick, wrth iddyn nhw golli o bwynt yn Benetton. O'n i'n sôn gynne, same old, same old gyda'r Dreigiau. A di hwn yn atgoffa ti o Gaerdydd llynedd, mewn gêm ond colli o fewn saith? Siwr fydd Caerdydd cyn mynd allan i fanna. you know, cael pwynt bonus yn eitha hapus efo hwnna. Ond di'r Benetton efo'r gymaint o'r efo'r gyllid, gyllid mawr, dyn nhw ddim yn chwarae'n dda, a dwi'm yn gwybod pam, ond gallw Caerdydd wedi ennill hwnna. Ond, ie, yeah, just dim wneud digon, just dim yn wneud digon, a maen nhw'n gorau amddiffyn gormod chwaith hefyd, a dim yn cadw bêl, a ond, ie, yeah, I'm sure maen nhw'n siomedig i peidio ennill, ond, ie, yeah, mae'n just braidd yr, i fi, Mike Cosm, y tymor y Gaerdydd hefyd. Odi, ie, yeah, mae'n, achos edrych ar eu gemau nhw nawr, wrth gwrs maen nhw'n chwarae well, Connacht yn Ewrop yn wythnos ma, ond wedyn yn y gynghrair, Gweilch yn Nydd y Farn, adre i Munster, wedyn Bulls a Stormers yn Ne Affrica. Ar hyn o bryd, maen nhw'n nawfed lefel ar bwyntiau gyda Caeredin. Um, Mae'n edrych yn anodd iddyn nhw. Odi, fi'n fi, fi credu bod nhw wedi... Maen nhw wedi... Maen nhw wedi... Mae 2025, y ffaith bod nhw wedi ennill cyn lleied o gemau eleni, wedi lladd unrhyw obaith oedd nhw gyrraedd y gemau ail gyfle. A rhaid cofio, jyst cyn Dolig, gallen nhw bod ar frig y tabl. Um, ond mae jyst un peth ar ôl y llall 'di mynd o'i le, a maen nhw jyst... Dyn nhw'm wedi setlo mewn i leni, a nawr mae 'da nhw gêm enfawr yn Connacht. Um, oes unrhyw obaith 'da nhw, Nick, bod nhw'n gallu troi? Oes, dwi'n meddwl. Mae, ma, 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 fel dwi'n deall, so mae Taulupe Faletau a Josh Adams ar gael yn ffit. Ond mae'n wastad caled i ennill yn Galway, yn dydi? Ond dwi'n meddwl fydd y tywydd mor fel mae'n arfer. Mae'n mae addo tywydd braf dros y penwythnos. Ond fel dwi wedi sôn o blaen, mae Connacht wastad gyda'r pac cryf, olwyr gweddus. Felly, a'r bydd yr chwaraewyr rhyngwladol ar gael ym, ym, fel aci. Ond, ie, yeah, fi'n siŵr fydd yn mynd yna a gallu cystadlu. Os dwi hwnna'n digon da i ennill, dwi ddim yn sicr. Ie, yeah, dyna'r peth yna, achos mae'n cofio fel, wnaethon nhw chwarae gili yn Ewrop um, nôl ar ddechrau, diwedd llynedd oedd hi, sori, ynddo fe, um, le gollon nhw o 20, sori, o 19 i 28 adre, dechrau eleni oedd, mis Ionawr oedd hi, sori, i Connacht. Connacht yw'r uh, prif detholion, y rhif un, ddim wedi colli gêm yn Ewrop hyd yn hyn, fydden nhw'n hyderus, er yn y gynghrair, dyn nhw ddim yn mynd yn wych. Wedyn, Na. mae ma 'na gyfle yna, ond fi'n credu bod rhaid i Gaerdydd ddechrau'n dda. Rhoi nhw dan pwysau, tawelu'r dorf yn gynnar, a wedyn dod mewn i'r gêm. Cadw Bale chydig bach mwy hefyd, chydig chydig bach mwy o feddiant. Ie, yeah, definite, ie, yeah, ie. Yeah. A un peth, oedd hwnna'n rhywbeth oedd Teddy Williams yn sôn am yn ei gyfweliad yn dilyn y gêm erbyn Benetton, o'n nhw'n siomedig, fel yn edrych ar ôl y bêl. A felly mae'n ma amlwg bod nhw'n gweld y problemau yma, mae'n angen nhw nawr weithredu arnyn nhw a sicrhau bod nhw ddim yn ddim yn gadael i dymor nhw ffiso mas bach hefyd, achos mae ma nhw on the verge fi'n credu o just cael dim byd i chwarae am, a wedyn Mae mi'n fis Ebrill a mis Mawrth, yym, mis Mawrth, mis Mai hir pan ti'n, pan mae'r tymor 'di gorffen yn barod, ond cawn weld. Wyt ti'n gweld... Sorry. I tîm sy'n datblygu, wrach mae hwn yn rhan o broses hefyd. Oce, okay, maen nhw, mae'n bendant maen nhw wedi gwella, ond wrach fydd erbyn blwyddyn nesaf, maen nhw'n gobeithio adeiladu ar blwyddyn a gwella eto. Mae hwnna'n ma hwnna bwynt diddorol, diddorol, a mae'n arwain fi neis falle at y cwestiwn nesaf yma nawr. Wyt ti'n credu fel cefnogwyr rhanbarthau bod ni'n disgwyl gormod wrth yn rhanbarthau ni, a falle bod ni Actually, mae le i ni nawr yw le mae'r rhanbarthau 'ma, bod nhw'n bod nhw yn cynnal y safon falle cystal a le a le maen nhw fod, a bod ni'n disgwyl gormod falle yn gweld dou neu dri o nhw'n cyrraedd yr wyth ucha. Wel, dyn ni wastad eisiau'r tîmiau o Gymru i wneud yn dda, ond we're actually realistically, dyn ni yn mid-table, really, mm -hmm. a, a wyrach dyna lle dyn ni'n mynd i'r gorffen y tymor. Ie. Yeah. Gobeithio yeah. un a dau yn y, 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 yr wyth uchaf, ond yn y canol dyn ni'n disgwyl nhw uh, bob i, wel, y tri yn ni, uh, a wyrach ni ni uh, nawfed, degfed ar un ar ddegfed. Ie, yeah, fi, fi, un beth fi'n fi, fi licio meddwl wrth y Scarlets yw fydden nhw'n agosach o ran pwyntiau i'r wyth ucha na llynedd. Achos fel llynedd, oedd gap mawr rhyngddyn nhw a Gaerdydd a gweddill ar, ar wyth ucha. Fi jyst yn gobeithio fydden nhw wedi cau'r gap 'na bach a target blwyddyn nesaf wedyn yw cyrraedd yr wyth ucha. Ond ie, fi'n credu, fi'n credu falle mae 'na sy'n angen yw, yw bod yn bwyllog gyda'n gobeithion ni. A wyrach un mesur yw, diwedd y tymor dwi fod, yw uh, hanner cant o bwyntiau. Faint yn ni, o, dyn ni, uh, faint yn ni angen blwyddyn nesaf i fod i cael hanner cant o bwyntiau? Ie. Yeah. A, a gemiau, you know, peth, wyrach pethau bach, a pethau bach o, o mwy o, o gryfder yn y carfan, a gobeithio fydd hwn yn digwydd dros yr haf. Ie, ie, yeah, of course, ie. Yeah. Ydy, mae hwnna'n uh, ffordd dda o edrych arni, bod ni'n... Reit, y, y gobeith neu'r angen yw i gyrraedd 50 o bwyntiau. Beth yw hwnna? Dwi'n un fuddugoliaeth a dyw e'n cwpl o bwyntiau bonws. Beth yw... Mae hwnna'n ie, ma hwnna'n ffordd dda o edrych arni. A, a gobeithio falle, mae hwnna'n rhywbeth i ni'n gofio diwedd y tymor i ni drafod, ond falle byddwn ni mewn sefyllfa le byddwn ni'n mynd, o, oh, oce, okay. So oedd y Gweilch, 47, ond oedd yn ddigon i gyrraedd y gemau ail gyfle. Gaerdydd, 38, 39, beth bynnag, ac yn y blaen, ac yn y blaen, a'r dreigiau gwyrth. Ie, yeah. Maen nhw jyst eisiau cael, mae'n allu jyst i cael uh, 15 yeah. blwyddyn nesaf a, a, neu 20 o bwyntiau. Ie, yeah, a, a, a fi'n credu beth angen, beth angen y dreigiau hefyd, felly, yw jyst i edrych ar beth mae Zebra yn neud. A mynd yn realistig, oce, okay, ni'n gwell na Zebra, ond ni ddim gwath yn y chwaith. Shwt maen nhw wedi cael 27 o bwyntiau neu be bynnag sydd nhw leni, a ni ar 9? Beth yw'r... Ble mae'r gwahaniaethau yna? Fi'n gwybod maen nhw wedi cael ambell i buddugoliaeth crazy yn erbyn Ulster a Munster a, a, ac ati, ond jyst meddwl... Bob tro dyn nhw'n cael, bob tro dyn nhw'n... Wrth gwrs. Dyn nhw ddim efo lot, lot o arian. Na, wrth gwrs. Cymharu ar y rei. Ie, canmoliaeth le maen nhw'n haeddu fe, maen nhw wedi... Um, maen nhw wedi perfformio'n dda. Maen nhw'n maen nhw'n dîm da, dyn nhw, maen nhw'n dîm agos, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n pob un gwybod i'w job, maen nhw'n gwybod beth i wneud e. A wedyn, felly'r dreigiau, na beth yw'r target, yw uno'r tîm yn well, a bod pob un yn gwybod beth yw'r rôl nhw, a bod nhw wedyn yn adeiladu unwaith eto hwnna, bod nhw'n mynd, bod nhw'n mynd yn stuck yn y rut ma to, just, achos, mae'r ffaith bod buddugoliaeth nhw Wel, mae buddugoliaeth cyntaf nhw, o'n unig ddod nhw'n gynghrair y tymor nawr, 8 mis nôl, mwy neu lai. 7-8 mis nôl. Ti'n ti bron yn gallu cael babi yn yr amser yna. Um, odi, mae'n lot, mae'n lot o, lot rhy hir. A mae'n ma hwnna'n rhywbeth sy'n rhan o wella, yn dweud. Just wneud Rodney Parade yn fortress, a crafu buddugoliaethau. Achos mae gêm mewn le nhw iddo fe, ond jyst nhw'n di, dyn nhw wedi gallu dros y lein. Be bynnag, sori, mae hwnna'n tyma bach o rant arall am y dreigiau fyna, mae'n digwydd i Na, na. um, wedyn, ie, yeah. O, SR, diolch, o'n i'n biti anghofio am yr SRC fyna nawr. Um, wrth gwrs, mae'n benwythnos mawr arall yn yr SRC penwythnos ma. Mae un gêm yn, yn cymryd lle heno, a fe gair sgôr fyny i chi nawr. Ond cofiwch, os chi'n gwrando arno ni a bod chi ddim wedi gweld y gêm hynny eto, um, peidiwch, caewch eich clustau uh, nawr, achos y sgôr ar... Wel, mae'n agos iawn nawr. Mae just dros, just dros awr di mynd, a mae'n 27 i 21 i Bont-y-pŵl. Abertawe wedi dod yn ôl o 17, uh, sorry, o 10 i ddim lawr i ennill 21-20 ar yr hanner. Tua chwarter awr i fi fyna, a um, yeah, Pontypool just ar y blaen. Gêm agos a dangos beth mae buddugoliaeth a bach o hyder yn neud i ti'n dyfynnu. O'n i'n sôn bod uh, Abertawe wedi cael y fuddugoliaeth na erbyn Llanymddyfri wythnos diwetha, a, a maen nhw'n dîm gwahanol nawr, a maen nhw'n edrych i Falle ddim i ddringo'r tabl, ond ond i gau'r i gau'r gap falle ar y timoedd sy uwch eu pennau nhw. Felly, um, Edrych mlaen i ddydd Sadwrn. Um, Pen y Bont yn erbyn Caerdydd. Pen y Bont yn erbyn, sori, o'n i'n darllen y ddau dîm fan hyn, ond o'n ngheg i'n symud. Pen y Bont yn erbyn Caerdydd. Caerdydd nawr, 5 pwynt o flaen Glynebwy yn y tabl, er bod nhw'n chwarae gêm yn fwy. A mae ma 'na tipyn o gap wedyn i Llanymddyfri a Casnewydd sy'n drydydd a pedwerydd, 56 a 55, a wedyn 55, a wedyn gap mwy eto i Pontypŵl sydd yn chweched ar 47. Ond, os gall Pontypŵl ddal mlaen i fuddugoliaeth nhw heno, fydd 'na obaith o wneud y pedwar uchaf falle. Felly, Pen-y-bont, Caerdydd. Nick, fel ti'n gweld hon yn mynd? O, oh, ma dwi'n meddwl mae like, bydd Caerdydd rhywun yn, yn gry rwan. Uh, mae rhaid chwaraewyr yn dod nôl o carfan, uh, tîm o dan ugain. Mae'n anodd i weld yr uh, uh, Pen-y-bont ennill uh, di Sadwrn. Odi, a fi'n fi credu, jyst o ran le mae'r ddau dîm, mae tîm Gaerdydd i weld fel bod nhw'n lot mwy settled a lot fel, maen nhw cam neu ddoi mlaen felly ar Gaerdydd. A mae'n rhaid cofio, Pen-y-bont, dechreuon nhw'r tymor yn gryf iawn, ond maen nhw wedi slipo mewn a maen nhw wedi colli, uh, cael cwbl o, o rediadau le maen nhw wedi colli gemau ar ôl ei gilydd. Felly dwi'n cytuno gyda ti fyna, mae Gaerdydd fydd yn ennill oddi cartre. Uh, Glyn Ebwy yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Uh, Sut ti'n gweld hwn? Wel, ti'n gwybod, byddwn ni'n hoffi dweud bod fi'n gweld Cwins Gaerfyrddin yn cael buddugoliaeth enwog yng Ngwent, ond fi'n credu mae Glyn Ebwy, mae un llygad yn nhw ar y brig, maen nhw 5 pwynt i ôl Gaerdydd, ond mae gêm mewn llaw gyda nhw, felly maen nhw'n gwybod os gallen nhw ennill y gêm i gyd, fe allan nhw orffen ar y brig. Wedyn fi'n credu fydd Glyn Ebwy rhy gryf i, um, i Cwins Gaerfyrddin. Ie, yeah, dwi'n cytuno hefyd. Wedyn, Llanymddyfri erbyn Aberafan. Llanymddyfri, wrth gwrs, ffresh o'u colled nhw yn Saint Helen. Um, Aberafan un lle uwch ben Abertawe yn y tabl. Fydd hi'n ddau golled o'r bron i Llanymddyfri, neu fydden nhw'n bownsio nôl, Nick? Bownsio nôl, dwi'n meddwl, ar ôl gorffen uh, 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 dathliad Maen nhw'n siwr, maen nhw'n ma nhw barod colli'r gêm a dwi'n disgwyl allan am lyfr i ennill. Odi, fi'n credu mae'n uh, mae'n mae gêm sydd angen nhw ennill, fi'n credu, gyda'i gobeithio yn, yn, o'r tymor ma, bod, bod angen iddyn nhw um, angen iddyn nhw bod yn. A fi'n credu adre, maen nhw'n dîm gwahanol iawn i beth ydyn nhw um, falle oddi cartre. A wedyn y gêm ola, gêm bwysig iawn falle. Um, Rygbi Gogledd Cymru, felly ddim wedi cael y tymor gore, ond maen nhw'n croesawu Casnewydd. Wyt ti'n gweld y cyd ogleddwyr, Nick, yn stopo neu'n dod o'i ben a, a rhediad Casnewydd, neu fydd Casnewydd rhy gryf? Na, dwi'n disgwyl yr adre, uh, uh, Rygbi Gog Gogledd Cymru i ennill hwn. Ffaith maen nhw adre. Wel, ti'n gwybod beth, i, i wneud yn exciting, de, ai bach yn wahanol, yna i weud bod fi'n gweld Casnewydd yn cael y fuddugoliaeth um, oddi cartre ym Mae Colwyn. A dyna ni am wythnos arall. Nick, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni fel yr arfer. Gobeithio gyd... Ie, gobeithio dwi'n gwenu wythnos nesaf. Wel, gobeithio, wel, gobeithio bydd ni'n gwenu a bod chi wedi perfformio'n dda, felly ddim di ennill. Ond, a siwrne saff lawr i ti Abertawe. Diolch yn fawr iawn i chi. Gobeithio fydd hi'n gêm gwerth ei gwylio. Dyna, ar diwedd y dydd... Dyna beth sy'n pwysig hefyd. Ie. Yeah. A hefyd, bach o newyddion i chi, gwylwyr a gwrandawyr, mae'n bosib fe fyddwn ni'n cael cwmni gwyneb a llais newydd wythnos diwetha. Ond os ych chi'n gwrando ar un o bodlediadau eraill um, y teulu rap, fyddwch chi wedi clywed ei lais e uh, yn barod, ond mae fe methu bod â ni heno, mae ar ei ffordd i Galway, felly dyna gliw i chi felly o pwy, pwy mae fe, cefnogi. pwy mae'n cefnogi, ond ie, uh, yeah, be bynnag chi'n... A pwy oer, wythnos nesaf, falle fyddwn ni wedi cael cyhoeddiad wrth Undeb Rygbi Cymru. Dyn ni'n croesi'n bysau, ond pwy a ŵyr. Yr un peth, yn ei, bydd un tîm o Gymru yn y rownd nesaf y Cwpan Her. A mae hwnna'n ma hwnna rhywbeth i ddathlu fi'n credu. Ar ôl tymor gwael ar y cyfan i Rygbi Cymru, mae gwybod fydd un yn wyth ola Cwpan Her Ewrop yn rhoi rhywbeth i ni edrych mlaen iddo fe. Gobeithio fydd doi, ond yn sicr fe fydd un. Nick, diolch yn fawr iawn. Da ble chi'n chwarae, gwylio, dyfarnu, be bynnag chi'n ei rygbi penwythnos yma, mwynhewch. a fe welwn i chi wythnos nesa. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.